Nyob zoo tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no kuv los qhia txog peb plaub vib thi peb mus lwaj xaiv qhov ntaum hab na. Lub xyoo no muaj muaj kab mob thiab muaj muaj phab nyaj ces nws yeej txhua leej txhua tus yuav tau los mus kawm ntawv online xws li ntawd. Thaum peb mus kawm ntawv online peb tsuas tau mus yuav qhov los kawm thiaj li, yog tias peb yuav xov tooj los kawm mas thaum ua peb npab ua tej thav maj das nws ua tsis laib, nws nyuab nyuab. Yog li ntawd hnub no tias peb yuav mus yuav qhov ntaum hab ne peb yuav lwaj lub qhov li cas thiaj tau lub qhov zoo thiab peb yuav xaiv li cas thiaj tau lub qhov khov thun fais ua hauj lwm tau ntev yom. Yog li ntawd hnub no kuv los neb na plaub vib thi li, kuv los qhia txog plaub yam peb mus yuav qhov hab, peb tsum tau paub plaub yam no ua ntej tias nws yog dab tsi. Yog tias koj paub plaub yam no lawm koj mus xaiv qhov hab yuav tau lub zoo, lub qhov zoo heev thiab yuav tau lub qhov uas khov thun fais kov los ceev thiab na, ua lwm los ceev thiab na yom. Yog li ntawd peb los mus saib qhov thib ib ua ke kiag los yog tias mus saib qhov thib ib tias peb yuav ua cas vib thi peb mus xaiv qhov no hab na. Vib thi thib ib, koj kov lub Windows yom, Windows npuaj tus R lawm na, Windows R. Ib pliag mas sau tus khe la nyob ntawm no rau nej saib na, Windows R. Thaum koj sau tau Windows R tawm lub neem los ntawm lub ces 10 no lawm yom. Tawm ces 10 no lawm ces koj sau tias tus D, DS ces DIAG na, koj sau li no yom. Ib pliag kuv mam sau tus ntawd tawm nab co rau nej sawv daws saib kom pom loj thiab pom tseeb yom. No koj ok. Qhov no koj mus lwaj qhov nyob rau hab nws yeej muaj txhua txhua lub qhov yeej muaj tag nrho li, xam lav Windows 10. Windows 10, hais tias lwm Windows mas kuj tsis tawm tsis tau siv tab sis Windows 10 thiab Windows 8 ces siv tau ib yam nkaus. Thaum koj lub qhov tawm los li no na ces qhov koj yuav kuaj ces koj kuaj qhov system qhov no na, system qhov no. Ces koj los mus saib tias koj lub qhov no, tam no xub moos pov thwj lawm yom, cov no tsawg moos lawm thiab vas nws dab tsi lawm. Ho qhov no ne, lub qhov no Windows dab tsi, Windows 16, ib co mas yog 10 Pro, kuv lub yog 16 yom, lub no yog 64 bit, muaj ib co mas yog 32 bit thiab. Ces koj saib qhov no, ho lub npe computer ne puas yog Acer, nws puas toos li daim sticker lawv muab lo ntawm lub nab co computer na, tej lub mas yog Lenovo, tej lub mas yog Samsung, tej lub mas yog dab tsi los muaj li. Ho qhov no qhov yog tus lawv hu tias kas pab mus phum kas, nws lub zog ua hauj lwm yom, es yog li cas lawv hu tias CPU, ob cuv kaum rau, tej lub mas yog yim cuv plaub cuv plaub tsib caug los muaj li qhov no. Ces qhov qab no peb saib qhuan cas yom, qhuan cas ntawm nws npe tias, qhuan cas ntawm nws yog tag no yog 496, 496 gigabyte LAN na, tus LAN ntawm no nws tseem yog qhov ntawd maj das yom. Ces tus file, qhov no tus file page no tsuas yog 12601, 12601. Ces nws nyuam qhuav siv pes tsawg, 4600, nws raug siv lawm yog 4669 no lawm. Nej saib qhov muag los lav ces nej saib li no, tab sis nej saib puas toos li daim sticker lawv muab lo ntawm nab co qhov, yog lawv muab qhia rau nej tias nej puas toos li tus nws muag ntawm nws av thiab npais rau koj yom. Yog tias koj yog tus muag qhov no los koj tau qhia no rau lawv paub los haj yam zoo na. Yog tias koj yog tus mus yuav qhov no los koj tau saib li no thiaj li. Ces qhov tawm pais qhov neb phej no los nej saib los tau, tsis saib li kuj tsis ua cas, qhov no kuj yog tham ma das yom. Qhab toos thib ob kov ib yam nkaus thiab, koj rov qab kov Windows R rau thiab, kov tawm tus ntawv no. Tab sis qhab toos thib ob no mas ho tsis yog sau tus ntawv no, nws muaj ib tug khi xab phob los muaj ib tug khi lav xab phob ntawm nws yom. Ces koj ntawd M, ces koj ntawd tsi, SIMF O32, O32 yog vib thi kuaj spec con. Thaum koj yuav loo Windows los koj kuaj tias cov kheej muaj yog lub qhov puas thooj li daim lawv hais na. Qhov koj kuaj lav xwb ne, koj ib qhov no na, ib koj kuaj tias puas yog Windows tsi, Windows 10 los Windows 8 los Windows 7 mas, nws yog Pro los nws yog Home yom. Qhab toos thib ob koj los mus saib qhov no, koj los mus saib qhov no lub npe puas yog npe Acer, lub npe qhov na, nws puas yog lub npe qhov Acer. Ho nws yog version dab tsi, qhov no nws yog version puag thaum ib los yog nws yog version dab tsi. Qhov no koj saib lub npe Acer. Qhov tawm pais koj los mus saib qhov no, qhov no nws yog qhia txog tias koj lub qhov nws puas tsawg bit na, yog tias koj lub qhov nws yog 32 bit xwb no ces nws yog S khun 32 xwb, nws tsis yog S khun 64 qhov no. Tiam sis tam sim no kuv lub qhov yog 64 bit ces nws yog S 64 yom. Qhov qab no yog CPU, CPU nws ua lwm ntawm nws yog los yog tias kas pab mus phum kas nws ua tau ceev los qeeb yom. Lub no tsuas yog ob cuv kaum rau xwb, nws tseem ua lwm tham ma das no tsis tau ceev thiab. Nej mus xaiv cov kom zoo, cov tus no xav maj plaub cuv yim caum los ci cas ntawm muaj siab tshaj qhov no. Qhov tawm pais nej tsum phab nyas lwaj tias BIOS yom, thaum nej loo Windows lub qhov mas computer nej las rau ntawm tus USB yom, nej phab nyas nkag saib tias nws yog BIOS Legacy los yog nws yog UEFI na yom. Thaum nej loo Windows mas nws muaj ob xoo nyob rau hauv lub fab daib, lub li fab na yom, tias nws muaj ib lub program xab phob, koj yuav las cov qhob muag rau hauv lub tus USB, ces koj los lwaj tab qhaj qhov tias U Legacy los ua tias BR, Legacy ces tus xam nyas lav ua BR. Ho muaj ib qho ces UEFI no, ces koj lub qhov yog phaj pej twg no ces koj nkag saib qhov no. Ho qhov tom qab no yog Acer, lub npe ib yam lub saum no yom, Acer, lub npe Acer. Ces los lav ces yog muaj peb plaub qhov no, los lav no cov qab no kuj muaj tab sis tsis tshua siv yom. Lav koj saib plaub qhov no, ib qhov no yog, ob los mus ces koj los mus saib qhov no lub version, ob qhov no, peb los mus ces koj saib lub npe, plaub los mus ces koj saib lub, saib nws muaj pes tsawg bit, tsib los mus koj los mus saib lub no CPU no, Rau los mus koj saib lub latency no ces tas no qhov no kuj tham mab das kuj tsis nyuaj thiab. Yog li ntawd sawv daws phab nyab nyas los mus kawm cov qhob mus no kom paub cov qhob mus no thiab. Qhov tab pais qhab tos thib peb yom, qhov thib peb koj los ntawm lub taskbar ntawm no, phas xas computer peb hu tias taskbar yom, khij qhuam rau, ces koj lwaj qhov no, qhov tias task manager, manager. Tau rau qhov task manager no ces nws yuav tawm no los. Yog tias nej cov qhov no nej npej tias nej tseem tsis tau nkag qhov no dua li ces nws qhov no pawv, qhov no pawv lub me me, nws ua no yom, nws yuav ua zoo li no, tab sis thaum nws zoo no ces koj los taum lub me me lub xom no, taum teg no ces nws nthuav loj li. Ces koj los qhov performance no, performance no, ces nws muaj peb xooj, tej lub qhov mas nws muaj txog plaub tsib xooj nyob rau hauv qab no los kuj muaj thiab na. Peb xooj. Xooj thib ib koj saib CPU yom, CPU nws ua lwm cas qhua hneev yog 26 ib yam pas tas, koj saib cov tod ib yam nkaus thiab. Li ntawd qhov no yog qhua hneev ntawm CPU yom, ua hauj lwm nws kawg pab mus phum kas nws ua puas tau ceev na yom. Qhov tab pais memory los qhua cas, nws yog qhua cas ntawm lub qhov mas tsawg, kuv lub qhov no nws yog 40 gigabyte, nws yog xav tias 400 megabyte yom, nws kuj rau qhov mus tham mab das muaj tej lub 800, muaj tej lub, tej lub no yog 400, 4.0 megabyte ces 400. Qhov no yog qhov qhua cas yom, saib lub qhov ces muaj qhua cas pes tsawg. Lawv cov tias lub qhov no yog 36 kib os no los koj nkag los saib kiag qhov no koj thiaj paub. Qhov tab thib peb yom, koj saib xooj D, xooj D no. Kuv nej nag rau nej ib qho tias nej mus yuav qhov no es nej phab nyab nyas lwaj tus hauv qab no. Nej cov nws yog lub HDD no mas nws yog lub zoo thiab, nws yog lub tham mab das xwb, nws rub cov laj qhov mus ntau heev na. Ho yog lub zoo tiag tiag mas nws yog lub SSD, sau ob tug S ces sau tus D rau, ntawd thiaj yog lub zoo tiag tiag. Ho lub no mas yog lub tham mab das xwb na, cov lub no HDD na. Ces thaum nej yuav qhov ces nej phab nyab nyas lwaj na. Yuav qhov mas lawv muaj ob npej lwaj, ib npej mas nej phab lwaj cov SSD, ho ib npej lwaj cov HDD no. Ces lub zoo tiag tiag yog HDD, lub HDD no mas kuj tham mab das thiab no. Ces qhov no yog qhov vib thi thib peb koj nkag los kuaj yom. Muaj tej lub mas tseem muaj cov ob xooj peb xooj hauv qab no thiab na, qhov no khwb kam tej lub qhov na yom. Qhov no yog, tab pais qhab tos thib plaub yom, qhab tos thib plaub thaum koj los rau lub this PC lub computer na koj khij qhuam rau, koj lwaj qhov mas property los laib yam nkaus. Los tias koj nkag mus rau hauv lub computer hauv no yom, computer hauv no kiag, es koj los mus khij qhuam rau qhov vaj dub dub no yom, koj lwaj qhov property no ib yam nkaus qhov pas tas tod thiab. Thaum koj lwaj qhov property no ces koj los saib qhov tias, saib qhov no ntej yom, lub Windows, Windows tsis, Windows 10 Pro yom, lub no Windows 10, tab sis koj saib tom no thiaj pom, nws yog Windows 10 Pro ces koj yog. Tab pais koj saib ntawm qhov tus CPU nws ua lwm tau cas, qhua hneev ntawm CPU pes tsawg, 26 yam thiab. Nws lub qhua cas, qhua cas ntawm nws ib yam nws qhua cas rau ntau mus cas yom, no yog 400 gig. Ho muaj tej lub mas 800, tej lub mas ntau tshaj qhov no muaj. Ho nws yog pes tsawg bit, system type nws tias laj buk pab tib pab kas nws pes tsawg bit na yom. Nws yog 64 bit, muaj cov 32 bit thiab. Ces qhov pas tas qhia nej tias yog S control 14 no mas yog qhov no, tab sis nws qhua mais yog qhov tom bit tom no no. Ces los lam ces nej saib hoob no, hoob no. Ho qhov qab no yog tus key Windows, thaum tias tus key no tas kam nuv ces nws tawm kab liab liab hauv qab no ces nej nkag tsis laib no, tas no no. Ces qhov no yog plaub vib thi nkag mus saib yom, qhov no los lam ib saib Windows Pro, yog Windows Pro, Windows Home. Tiam sis yog nug tias Windows Pro, Windows Home qhov twg zoo dua? Siv tiag tiag mas yog Windows Pro zoo dua Windows Home. Windows Home nws sim laib yeej ua lwm tsis npaum Windows Pro zoo dua. Tab pais lub lab npauv kas pab phum ntawm no nws yog dab tsi? Nws yog CPU, nws yog 26 gigahertz, qhua hneev ntawm nws, qhua cas nws yog 400 gig, nws yog lab npauv, lub computer lab npauv hais viaj yog 64 gig, 64 bit. Ces cov qab no kuj tham mab das, qhov lav nej saib li cov no. Ces qhov no yog plaub vib thi nej mus yuav computer hab nej lwaj computer yom. Yog nej tus twg lwaj plaub vib thi no npej xav cem nej plaub vib thi no koj xav muaj ua vib thi twg los tau, koj lwaj ib vib thi ces yeej tau tag nrho plaub vib thi no, tsis tas pes koj yuav ua kom du lug li. Ces hnub no peb kawm li no xwb yom, yog tias leej twg muaj qhov tham qhov twg tias o xwb xav nug thiab kuv xav paub qhov no li cas ntxiv los mam rov qab nug tau, sau ntawv tau nyob rau hauv comment nyob rau hauv qab no yom. Los tias sau npawb uas es xev tau es tuaj phib xeb no tau rau qhov tias tej thaum ces neeg coob coob thiab yom, thiab tej thaum ces xev tuaj tom Messenger ces nyob qab toj na, ces koj xev tau es tuaj muaj tsis xav nug los nug tau. Ces hnub no peb kawm li no, koj coj plaub vib thi no coj mus sim xaiv qhov nej, koj muag qhov los koj coj mus sim seb zoo li cas. Ces sib ntsib dua.